Tangsal hor kutugo khungsa phalnokni 12,000 cash rang tei nangmani kwbangkuk manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Komolpur thana bisingo khopjak Durai Sibari hatio paithago patimung thaio thangsogwikha police. Abo hai kheno patimungno tei phalnokni nokphang saka lai thangnai tangsal hor kuthugo tala swbai dogan bisingo tongmani cash rang 12,000 tei kwbangkuk manwi khwnwino khogwi twlangkha hwnwi. Patimungno nugwi kwrak salo logi logino koktwma rohorjakha police no. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Phekmungni manwi khwnwi chanai siklarokno abo hai patimungo kwrwngjak wngnai hwnwi amchaini lukurokni khakamung. Phiyaba tabuk phano a sikokrokno romwi manyakho police. আমার নাম রঞ্জিত দেব, বাবার নাম মৃত রবীন্দ্র কুমার দেব, দুরাই শিববাড়ি স্কুল সংলগ্ন আমার ভুসিমাল দোকান। হ্যাঁ, দোকানে কালকে রাত্রে তো যথারীতি বিজনেস করে গেছি। তালা মারা আসলো, তালা কাটছে, রড টড দিয়া, সিসি ক্যামেরা ঘুরাইয়া দিছে, দোকান থেকে সিগারেট তিন চার বান্ডিল নিছে, আর ইঞ্জিন তেল নিছে, ক্যাশ আসলো 12,000 টাকা, আরও খুচরা আস্তা আসলো, হ্যাঁ, এগুলা নিয়ে গেছে। এভরিডে দুধ 25 কেজির মতো নিয়ে গেছে। হ্যাঁ, আমার দোকান থেকে ব্যাগ নিয়ে গিয়া, হ্যাঁ, এগুলা নিয়ে গেছে। সকালবেলা উঠছি, উঠতে দেখি তালা কাটা। হ্যাঁ, এরপরে দিয়া দেখছি আমরা পিএসের শরণাপন্ন হয়েছি। ক্যাশ 12,000 টাকা মতো। Phalnokni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangjakmani bai nokphangni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.